Что? А это и предыдущий, обратно привезти, говорит. Тебе предыдущий. Обратно? Да. Вот, видно, кто видит, да, вот, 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 вот там. Народный велосипед. Да. Да. Neljandaks kõige kehvem seni. Neli kuuli on maas. Neli kuuli maas, jah. Kas lähevad löömise peale? On võimalus. Ei siiski. Asetus. Ja vaatame. Ei liiga vasakule, aga kool on siiski teine. Ja viimane kool. Kristal. Ja ka vasakus proovib sisse keerata. Aga ei, see veel läheb, pöörab taha. Vladimir! Vladimir! Kes ees on? Tumedamad kooli on. Ma olen oma kaks kooli visanud, aga Vladimiril on veel kolm. Ja keerab selles kere, selle keerab üle või keerab kuul tagasi? Ei. See on siis praegu kõige kehvem kool Vladimiril Elmal. Vladimir. Läheb teiseks, aga kolm punkti on praegu hetkel. See ei keerab liiga paremale. Kivi või õnnestus veel sisse tuua seal. Ja see nüüd läheb liiga tugevaks. Neli punkti. Neli punkti. Nii et. See viis. Alustati siis, see saab 3-3. Valge. Ja.
keeras sinna vahel. Ei ole võimalik. Jõhvisse, sisse sõidu tee ääres, siis olete väga palju mööda sõitjad. Veski võitis. Ei, neid võitis 13, mis ta 3 võitis. Sa võitsid 13-3, Matit. Numbrid lõvid, mida tahate. Mida võtad? Lõvid. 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 Lõvid.
Ai-ai. Esimene kord. Lööb selle. Oi. No seal on mingi aja vahe ka. Jõhvi oma on Aime Luuk ja Ida-Virumaa oma on Arno Rosman ja aitab teda Jõhvi Sarvi. Aime Luuk on siis üks. Ta on nii tubli, et palju sõltu. Siia on pidas. Hakkin peresne. Favorit, tô lido. Eu tô na classe. Eu
Seures prööga. Tugevad ära ju praegu Euroliigas. Ja ma olen nüüd seda liigi, mis on siit. Oli Euro. Tasetama, aga ei.
Napilt mööda, üks kuul veel. Peaks kooli on maas. Enda vist viimane kooli. Vastastel oli kaks kuuli. Ja asetab mööda. Ja Vladimiril kaks kuuli. Ja asetas ka sisse paremaks. Teine asetus eile. Kaks punkti. Mängida siis 13 punktine, nagu ikka petanki. Ja seis on 10-7. Välja. Siis nad ei siis minema 6-10 meetri kaugusel esimesest viskast. Ja see kuuleb kaugel. Aga läheb paremaks, kui kuskil meeter vahet. Ma olen mõnus kuul läinud, kui mängus 12 kuuli, igal mängijal on 3 kuuli ja see tuli paremaks. Ja peab lööma. See on liiga hea kuul. Sellise mõistlikku peame. See võiks. Mis see võimalus, et tuleb nii-öelda karro, ehk siis oma kuulub sinna, kus on alusel vastase kuul. Ja... Läks taha ära. Kuid kaks punkti on siis olemas. Kuid vastasena on veel 10 kuuli. Vabandust, vastasena on veel 4 kuuli. Maas on 4 kuuli. Ja olemal võistkonnal veel 4 kuuli. Ja see peaks tulema esimeseks. Nii ta on. 5 kuulis. Kuulid ülekaal on. Kristel ja Janek. Ja Janek asetab üles nadi ja asetab sisse. Aga eest kuul on alati parem. Taga kuul. Tundub, et Irma läheb lööma. Kõrget asetust. Kõrget asetus ja jääb kinni see maas. Kooli. Vladimir. Kinni peale on maas 126 turniir. Ja keerab ilusti kuulide vahele. Ja läks see siis esimeseks kooliks seal. Miks ära tõm kuul on siis imeti visatud kuul. Ta näitab, et on üks kuul veel. Ma ei lähe kuule rõõma kui palju. Mäng lõppes. 12, 13, 11. Võitsid. Sõpp ja Nikkar. Ja kaks kuuli veel Kristol. Tükkis asetusse. 13-12! Aga ei, on ta kolmas kuul. Siiski.
kaugelt vaadates ei ole see, mis on hiidelt vaadates. Ma tulin peale. Natuke vasakult. See mäng oli nii tasavägine seal. 11 põhi. Ei keera. Üks kuul veel. Viimase värik. Viimane. Viimane kuul. Ma saada siis 15 sentimetris umbes. Jäi, see veel siis kuul seal ära. 15 punkt. Tõnu lubas teid maha võtta üldse. Triodega paaride vastu. Meid, jah? Jah, jah. Paaris mäng triodega või isegi võibolla neljakese või viie. Kaks tõrukud siis võib. Ah. Kaks tõrukud on nagu üks pois. Loogi. Väga hea sooritus. 9 meetrit. See on väga paha. Veerub veel aga. 30 sentimeetrit kuskil. See ei piisa. Вы сыграли первую игру? Для нас хорошо. Выиграли? Ну, 9 я видел. 9 было. Но мы дали 2, 1, 4 очка, 1, 5. И 1, 1. А сами взяли там 1, 3, 2. Не, нормально игра. Ну да. Ну так бывает. Ну бывает. Как скули маш. Tuleb ilusti, tema tulevad ette, aga puudu. Kolm kuuli on maha läinud. Ehk kolm on käes ja vastustel on vaja kuiduks end kahte punkti. Vastustel on 5 käes. Kas tuleb löök? Tundub. Ja läheb mööda napilt. Ma vaandus jälg, näete on siin taga. Kaks kuuli veel. Läheb läbi, aga taga kuuli on ka vaja. Ja kas veerab tagasi? Ei veera. Üks kuul veel ja siis on vastasel 5 kuuli, et võtta veel üks punkt juurde.
Ja veel üks punkt, mis siis on. Mäng läbi. 10-7. Tabloo järgi. Seis. Viimane kool siis Kristjan Janekul. Ja kas läks lükkama, aga tegi nüüd eest vabaks. Tegi eest vabaks nüüd seal. Nende kahe kooli vahelt on hea tulla. Natuke sinna pool. Suudavad ära kasutada selle koridori. Nii, kõrde kuul ja tuli ilusti. Ja kaks punkti ja ühte punkti on veel vaja. Käes on neli kuuli. Neljast üks on vaja kätte saada. Вырвал камень, да? Вырвал камень еще. А кто знает, может камень не помог. Tulebki sisse. Kolm! Võtta! Pii! Kolm, tees seitsa. Aida, võtta! Čo te kam nii pahis? Võtta, et see rooli sari. Maledet. Kolm kuuli jäi kätte Vladimire. Nii et... Vaatame siis, mida hakkud veel jätkab. Mis toimub siin viimasel väljakul? 12.6 on veel juhtumas. Проси, проси. А что? А я приду тогда, оставлю камеру. Сам я плюю, Korga, nüüd tuleb ilusti. Let me show them a good.
kõige, sa tead, et on vaja öelda. Ja mööda lõpilt. Ja sellega on see kohtumine lõppenud. Ja läheb. Ivar võib lõi. Ainult küll läbi. 13-6. Ivari lõi. 3 kuuli kätte. See on huvi. Kas saab? Kas ise kätte saab? Ja sai. Jällegi kuuli vastu. Nadi tuleb edasi, me tuleme kõva hooga, kõik ongi see, et taha ikka saama mitte ette. Sinna kõlvab ka. See kõlvab ka. See kõlvab ka. Selle vastu ka. Nee, hakkab mängima. Ma ei saa. Tabad suitsu. Nee, filmi minu said viski. Paneb jälle YouTube. YouTube, jah. Ise oli hea, kuul oli kehvaris. Ise oli hea, kuul oli kehvaris. Esime seal neid. Ära jama! Ei, ei tuldi. Ei tuldi.